Angersuusorli isummamikkut una aalajaatsumik pinnikuugamikku inuk ataasiusoq kisiannili pingasuulluni aamma. Taama anersaakkut paalasseqartariaqarpugut, uppinnaveeqquteqartariaqarpugut, kingunaveeqquteqartariaqarpugut. Ataatsimoorfigisinnaasatsinnik pilersitsiniartariaqarput tamarsuatta anersaakkut nukittussagutta. Oqaluttuarineqarpoq suut tamaasa qulangiallugit ingerlasuusoq anersaaq. Anersaarsuua. Inuiaqatigiittut anersaakkut killiffipput sumiippa? Anersaakkut naleqartitagut suuppat? Anersaakkut pisuujuneq suua? Ilaatigut tamakku apeqqutit ukunani aallakaatitassiani akissutissarsiussavagut inuit inuiaqatigiilerinermik inuunerminni sammisaqarsimasut ilaatigut aperisarlutigit. Ukiuni nutaajunerusuni 60-ikkunniit maannamut ineriartornertut taallugu sanaartorneq, suliffissuaqalerneq, inuiaqatigiit ingerlaasiannik allanngortiterinertut aamma taaneqarsinnaagunartoq tupinnanngitsumik kalaallinut inuiaqatigiinnut annertuumik sunniuteqarnikuuvoq. Pinngortitaq naalagaralugu inuunermiit nalunaaqutaq naalagarilerlugu inuppassuusugut inuulersimavugut. Taamatullu inooriaatsimut sangunerup ullumikkumut sunniutigisimasai suli ersertarlutik. Oqartarpugut suliarput anersaaqarfigalugu suliariutsigu pitsaanerussasoq. Anersaaq aamma upperisamut tunngatittarparput. Inuup anersaavatut aamma taasinnaasarlutigu. Anersaarliuna sunaasoq? Tassa inuunerup ilaa pingaartoq, timitarneq, anersaaq, tassa pingasuussuseq taakkua pingasut pigigaanni inuk nukittuusarpoq. Soorlu ila uagut qangali meeraallutali paasineq ajukkagut tamakkua tateqarneq. Pingaartinneqartoq inersimasuni kalaallinik utoqqarnillu. Qangali tusartarparput, paaserpiartakkaluarlugu paasisarparput pingaartuusoq. Upperisarsiorneq malillugu Biibiliminngaanniit allassimasut aallaavigisariaqarpakka. Pinngortitsinermi oqaluttuami suni tamanik soqanngikkallarmat Mosesip allagaani siullerni oqaluttuarineqarpoq suut tamaasa qulangiallugit ingerlasuusoq anersaaq. Anersaaq kisianni tassaavoq imaat inuiaassutitigut, imaat ilisarnaatitta ilaat. Imaakkami kalaallit siuaasaat tassami inuit taakkua qangarsuusorli isummamikkut una aalajaatsumik pinnikuugamikku inuk ataasiusoq kisiannili pingasuulluni aamma. Qangarsuaq aanaga issuassavara siulitta oqarfigisarpaatigut siulitinngooq imatut oqartartut. Uannut apuuttarpai. Tassa imaappoq ungasissorujorujussuarmik aallaaveqartutut illuni perorsaariaatini uannut apuuttarpaa. Tamannaasoraaralu anersaamik pilersitsisartoq. Tassami aamma nunaqarfimmiugatta pingaartumik immaqa uagut tamakkununnga utoqqarnut qaninnerugatta, aamma inersimasunut qaninnerugatta illoqarfimmiuninngaanniit qularnanngitsumik. Kisianni tassa timikkuinnaq pilluaraluaruit pilluarniviunngilaq aamma anersaakkut tarnikkullu pilluarneq misigissagukku. Taava anersaaq tarnerlu aamma aalluttariaqarpatit. Tassa imaappoq inuuneq unaannaanngilaq maani isigisagut aamma inuuneq unaavoq. qamani misigissutsigut aamma tarnerput inuunitta ilaa. Taanna pingaartorujussuuvoq ullumikkut immaqa ilaatigut taanna oqaluuserinngippallaarparput inuuneq una timikkut inuunerinnaanngilaq. Taava aappassaani tusarparput inummik pinngortitsisoqarmat. Guutip inuk pinngortikkamiuk sorluisigut anersaarfigigamiuk anersaaqalerpoq. Taava aamma kingusinnerusukkut eqqartorsinnaavarput ataasiullunilu pingasuusoq Guuti. Tassa pinngortitsisoq, erneq taavalu anersaaq illernartoq. Anersaaq illernartoq taannaavoq pinsip ulluani tikiunneqarneqartoq testamentitaami. Ajoqersukkat tikinneqartut taavalu inuiappassuit assigiinngitsut oqaasii atorsinnaalerlugit piginnaanilerneqartut oqaluussisinnaanerussagamik. Eqqarsaatiginngisaannarpara ima siusinnerusukkut inuit tamatta anersaaqartugut assigiinngitsutigut. Taanna eqqarsaatiginngisaannarpara kisianni uppernarsartariaqartutut misigisarpunga anersaaqanngikkutta suussagaluarnerpugut. Inummik taassalluta immaqa nalunassagaluarpoq anersaaqarsimanngikkutta. Taamaattoq oqaatissartallaarusuppara una anersaaq pigisarput nassuiaruminaatsorujussuaq suuneranik tarnerpullu imminnut ataqatigiissorujorujussuugunartut. Tarneqanngikkutta anersaarput qanoq issava? Anersaaqanngikkutta tarnerput qanoq issava? Taanna apeqqut oqaluttuarnitsigut, misilittagaqarnitsigut qularnanngilaq nassuiarsinnaavarput, nammineq misigissuserput aallaavigalugu. Soorlu ila ernuttamik ilaasa eqqumigisarpaat, allaat immaqa qungiussutigisarpaat, ernuttamik ilaat napparsimasut oqarfigigakku, uanga imatut soorlu upperniartorujussuunngikkaluarpunga aamma anersaaq tarneq timi anersaaq tarnerlu upperissamut tunngasuinnaanngilaq. Kisianni aamma upperissamut tunngasortaa aamma taanna pingaaruteqarami. Soorlu oqaruma ungasinngitsukkut ernutaq ataaseq inersimasoq napparsimavimmi misissortittoq oqarfigigakku ernumassanngilatit Guutip paarivaatit. Taava nukaa illariarami. Taanna oqariarnera imaattoq oqarfigigakku ila aamma ajunngilaq tassa, upperisaqanngikkaluarussiluunniit aamma Guuti asavaasi. Imaat, ilisarnaatitta ilaat. Imaakkami kalaallit siuaasaat tassami inuit taakkua qangarsuusorli isummamikkut una aalajaatsumik pinnikuugamikku inuk ataasiusoq kisiannili pingasuulluni aamma. Tassa oqartarpugut ulluinnarni atortuartarparput taanna timikkut tarnikkut anersaakkullu. Tassa taamatut aallaaveqarpoq. Taava inuup inuunermini taakkua naligiikannersumik atortussaallugit ujartuartartussaavaanngooq. Tassa kinaassutsit tungaatigut immikkuullavaarissuserput nunarsuarmioqatitsinni. Anersaakkut naleqartittatsinnut ilaalluinnarpoq ilageeqarneq. Kalaallit 96 % ilagiinnut lutherikkuusunut ilaasortaapput. Taamaattumik nipaatsunnguamik ila amerlasoorpassuit ilaagaluarlutik initoorujussuuvoq. Allamillu katersuuffeqarunanngilagut taama amerlatigisunik peqataaffigineqartumik. Tassa taanna upperisaqarneq Aamma anersaakkut pisuussutigut, anersaakkut pisuussutigut ulikkaarpugut kalaallit inuiaat. Aamma ila uppitikkuminaatsuussagutta inuttut aammalu ajornartorsiutinik akiuuffilluarsinnaassagutta aamma anersaakkut paalasteqartariaqarpugut, uppinnaveeqquteqartariaqarpugut, kingunaveeqquteqartariaqarpugut. Aammalu tarnikkut inuunerput pingaartillugu, upperisumut tunngasorujussuuvoq taanna, tarnikkut inuunerput pingaartillugu aamma ingerlariaqarpugut, timikkullu inuunerput paaralugu. Tassa taanna upperisumik ataasiulluni pingasuussuseq aamma inuttut inuunermi. Sorpassuarni tamani taamaappoq, pingasuuneq pingaartorujussuuvoq. Aamma upperisumut tunnganngilluinnaraluartumik oqaatigissavara uagut soorlu politikkikkut suleqatigiinnitsinni pingajoqqat pilersikkatsigit, piaarnaatsornikkut pingasuullu tajunnullu Morsilu uangalu. Assorsuaq nukittoqutigisarparput, nukittoqutiginngilarput assigiinnerput, nukittoqutigaarput assigiinnginnerput. 70 missaaniippoq oqaluffigut. Sineriak tamaat, sapaatit tamaasa, sapinngisamik qulinut naalagiartoqartarpoq. Taanna aalajangersimasuuvoq. Taava taassuma saniatigut palasi imaluunniit ajoqi apeqqutaallutik saniatigut aamma allanik pisoqartarpoq. Sapaammi naalagiarnerinnaanngitsunik. Kalaallit qangalili ileqqutta ilagaat atsiussineq. Toqusimasuniusinnaavoq atsiussineq, aammali suli uumasunik atsiussisoqartarpoq. Taannalu ileqqoq aamma anersaamut tunngassuteqarsinnaasimavoq. Kisianni aamma tassa anersaaq taanna, anersaartorneq soorunami tassaavoq. Taannaqartinnatalu inuuneq tassa kipisarluni. Tassa anersaarsinnaajunnaarutta tassa toqugutta taanna anersaaq tassa taamatut unittarpoq. Kisianni aamma anersaaq tassaavoq ativut, tassa atsiussisarneq assorujussuaq qangalili atortuusimavoq, siulitsinni ullunilu makkunani naak kristumiussutsitigut aammalu allat atiinik atuisuugaluarluta kisianni atsiinik taanna suli atorparput, tassa meeraq naalunngiaq inuugaangami kinaassusilerneqartarpoq atillugu ateq, tassami soorlu atillugu, soorlulu atissatigut atillugu. Taamaalilluni ateq kinaassusinngortarpoq timimut. Kisianni tassa paasisakka malillugit toqunerup kingunerivaa tassa taanna ateq pavunngassilarsuarmut utertarmat. Taavalu inuit atsiussisut taanna ateq kimeqarluartuusimasoq atoqqikkusullugu, akornernniitinneqarniarlugu atsiussineq taanna atuuttarpoq. Tassa inuit ungagisat, inuit asasat, maqaasisat taakkua utillaqullugit. Taanna assorujorujussuaq immikkuullavaarissutigaarput. Tassa ateq taamatut ingerlaqqissinnaammat taavalu toqu taanna soorunami akiorneqarsinnaanngitsoq, kisianni inuunermit atsiussinertigut ingerlaqqitsitsinermik tassa anersaaq taannaavoq. Uagut qangatut perorsagaasugut siulitta qanoq ittuusimanerannik aallaavilerujussuarmik ilaatigut perorsarneqaratta. Tamarluatta taamaagunanngikkaluarluta. Raatersikkunni inuusut allanngoriartulerneq takusorujussuugatsigu atuarnitsinni ilaatigut aallartitaalluta, Danmarkimut atuariartortitaalluta. Tamakkunuuna suliffissuit pinnguarnerisigut, oorit naleqartorujorujussuanngoriartorneranut pigorsagaalluta. Taamaattoq anersaaq qanoq nassuiassagaluarnerlugu taamanikkut siulersuatta qularnanngilluinnarpoq oqaluttuaq naapertorlugit angakkoq, taannaasimasoq aqutsisoq, taannaasimasoq inuiaqatigiinni katersisoq. Naalagaqanngikkaluarlutik, oqartanngikkaluarlutik naalagarput aana, taama oqartanngikkaluarlutik piniartorsuit, sapiitsorsuit taakkuunerusarlutik, imaat aqqutissiuussisinnaasut, suliassat annertusippat, arlallit peqataassappata. Taava nalinginnaasorujussuuvoq taanna piniarluartorsuaq aqutsisunngortartoq. Ikaarsaarnermut aamma imaat, ikaarsaarnerup atuutikkiartornera malugisorujussuarput lutherikkuussutip eqqussimaneqarnerata sunniutai uagut qanittoqaleraalaannguamik misigigatsigit inatsisit qulit pinngitsoorata alanngaarsinnaasariaqarpagut taamanikkut. Ajoqersuutinnguani immikkut atuagaqartitaavugut. Aammalu ataatarpooq pinngitsoorata aamma alanngaarsinnaassavarput. Aammalu juullikkunni piorlertarnitsinni, profetit oqariartuutai alanngaarsinnaasariaqartarpagut piorlerluta. Tassaapput angakkuminngaanniit ima upperisarsiornermut ikaarsaarnermi uagutsinnut nalunaaqutaasut aammalu tarnilersuisut imaluunniit anersaalersuisut. Tassa ila inuiattut kulturitsinni angusagut anersaakkut pingaartitaqaagut aamma soorlu siornatigut, soorlu qilaat anersaakkut pisutsinni annertuunik tunissisarpoq. Ullumi tikillugu aamma qilaat takkuteqqinnikuuvoq. Hans Egedep inerteqqutiginikuusaa takkuteqqinnikuuvoq. Tamavissimanngilaq ukiuni 300-nngajassuarni inerteqqutaavikkaluarami, allaat ajornerpaatut oqaasertalersorlugu upperisap ingerlatsuninngaanniit oqaaseqarfigineqartarsimagaluartoq. Tassa anersaat pisuussutigut tassaapput aamma atugartuussutsikkut angusagut oqaluttuarisaanerput, inuiattut ataatsimoornerput, inuiaanerput, agguluttaraluaqaagut kattuffinnut partiinullu, kisianni kalaaliussat pineqaleraangat katersuuteqqittarpugut. Aamma nuannaralugu oqaatigissavara soorlu assersuutigalugu ila Namminersornerullutik Oqartussaaneq aallartikkatsigu 79-imi. Taava nanginnissaa 2009-mi eqqunneqartoq. Taanna isumaqatiginniutigileratsigu partiit assigiinngitsut sisamaanngikkuttaaq tallimaavugut taamani, tallimaavugut. Taava isumaqatiginngitsorujussuit Demokraatit atuleqqammerput, kattusseqatigiit immikkut partiiupput, Inuit Ataqatigiit partiiupput, Atassut partiiuvoq, Siumut partiiuvoq. Taava aallartileratta isumaqatigiippugut assigiinngissutigut tamaasa peerlugit ataatsimoorluta nunarput sinnerlugu isumaqatiginninniarluta. Ikittunnguuvugut, ikittunnguuvugut naggueqatigiilluta. Tassa taakkuuvugut Ruslandiminngaanniit Alaskarmiukkut assigiinngitsorpassuuppummi taakkua. Taavalu Canada avannaani inuvialuit, inuinnaat, inuillu, taavalu uagut. 100.000 missaanniit tungavugut. Soorlu massakkut najugaqarfinni ila ukua Nehiyuaq Cree amerlasoorujorujussuupput, immaqaluunniit millioniungajappulluunniit tamakkerlutik. Taamaalilluta ikittuminni meerarsuuvugut allanut naleqqiulluta. Taavalu nunatsinni ingammik ikinnerulluta qassit 50.000-iinnaavugut. Ikinnerussuterput kisianni aamma nukittussutigaarput tassani. Aammalu oqassaanga inuunerup allanngungaatsiarsimanera, tassani aamma taaneqarsinnaavoq tassa kristumiussutsimut siuligut ukua qaninnerusumik siuligut upperisaqalersimanerat sakkortoorujussuusimagami aamma. Ima taamaattumik ulloq manna tikillugu taanna atuukkaluartoq kisianni qasukkarnikuuvoq. Imaappoq kristumiussutsitigut upperisarsiorneq imatorsuaq malittarisaajunnaarnikuuvoq taamatut oqassaanga. Tassanilu oqassaanga anersaaq qanga siulitta kristumiunngitsut allatorluinnaqqissaaq paasinikuusaat kristumiussutsip iluani allanngortinneqarnikuuvoq. Taamanikkut siulersuut angakkoq. Taavalu inuiaqatigiit akunnitsinni upperisarsiorneq lutherikkuussuseq. Ilaqutariinni pingaartitat qujamasunneq, qujassuteqarneq, asanninneq, asaneqarneq, inoqammut isumassuineq, ileqqulersuutit aalajangersimasut ilisimasaqarneq, tamakku soorluinnarakkit anersaamik pilersitsisartut inummi. Imaat soorunami kisimiiffeqarsinnaavunga, kisiannili kisimiivissuarlunga inuussaguma inuit qimattariaqarpakka immaqa pinngortitarsuarmut illikarlunga inuillinngikkaluarlunga, qivittunngunngikkaluarlunga kisimiillunga inuullunga. Kisianni inuguna kisimiittussiaagunanngitsoq, namminerluinnarluinnaq aalajanginngikkaanni kisimiissinnaagunannginnatta. Kiserliornartorujussuanngorsinnaasutut sungiusimasatsinni misinnarsinnaasarpoq kisimeerusaarneq. Kisimeerusaarluni, kakka ilassaat, kakka isertussaat, igagaanni nungunngikkaanni kinatoruna saneqqulli kinatoruna iserli. Ila anersaakkut nukittorsaatitta ilagilluinnarunaramikku ataatsimoorfeqarneq. Ataatsimoorfigut aamma allussinnaasorutigit soorunami partiiqarneq kattuffeqarneq allat taakkua nungutinneqarsinnaanngillat. Kisianni apeqqutit ilaat ataatsimoorfigissallugu soorlu nunatta namminersuliviinnissaa partiilersuullugu oqaatigineqalera assut qamuuna anniarisarpara partiilersuutassaanngimmat taanna. Anersaatsinnut, inuiattut kinaassutsitsinnut tunngasut, taakkua tamatigut ataatsimoorfigisariaqaratik, ataatsimoorariattut nukittunerujussuusarpugut.